misla da'bi qaumi Nuhin tegasna misil kalakuan kaum Nabi Nuh wa adin jeung kaum Ad wa Samuda jeung kaum Samud walladzina jeung jalma-jalma anu mim ba'dihim ayat tisanggeus maranehna misla ari lafad misla badalun eta jadi badal min misla tina lafad misla qablahu anu aya samemehna eta misla ai tegasna misla jazai adatiman misil balasan kabiasaanana jalma kafara anu geus kufur eta jalma qablakum samemeh maraneh min ta'dzibihim tina disiksana maraneh tuh anu can boga kontrol fit dunya di dunia wa mallahu jeung henteu ari Gusti Allah yuridu eta ngersakeun Gusti Allah zulman kana ngazalim lil ibadi kasa pirang-pirang hamba wa ya qaumi jeung hai kaum kaula ini saistuna kaula akhafu eta mikasieun kaula alaikum kamarane yaumat tanadi kana poe silih gerok bihadfil ya'i macana
bidiyana wa isbatiha jeung ditetepkeun yana ai tegasna yaumal qiyamati poe kiamat yaksuru loba fihi dina eta poe kiamat naon nida'u ashabil jannati panggerokna sapirang-pirang penghuni surga ashaban nari rasa pirang-pirang penghuni neraka wabil aksi jeung kalawan sabalikna wan nida'u jeung panggerok bisaadati ku kabagjaan li ahliha pikeun ahlina kabagjaan wa bisyaqawati jeung ku kacilakaan li ahliha pikeun ahlina kacilakaan wa ghairu dzalika jeung liyana itu panggerok yauma tuwalluna tegasna poean ngalius maraneh mudbirina harna sapirang-pirang anu nukang an mauqifil hisabi dina tempatna hisaban ilan nari kanaraka malakum halna henteu aya eta tetep pikeun maraneh minallahi di Gusti Allah ay min azabihi tegasna tina siksaan Allah min asimin ari saurang oge anu ngahalangan mani'in tegasna saurang oge anu ngahalangan waman jeung sing sajalma
yudlil anu nyasarkeun ka eta jalma saha Allahu Gusti Allah famalahu makan teu aya eta tetep pikeun eta jalma min hadin ari saurang oge anu mituduhan wallahu a'lam bishawab kedai nunutana kedai nah meni istiqomah teh ya nunutan sok lawannya nafsuna lawan ya untuk ngangguguai kana kahaya nafsu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasil haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim amma ba'd. Kita sekalian bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menggerakkan hati kita. Alhamdulillah. Yang telah menggerakkan seluruh anggota badan kita ke tempat yang insya Allah tempat yang penuh dengan keberkahan, yang insya Allah tempat yang penuh dengan rahmat Allah, yang insya Allah tempat yang penuh dengan ampunan Allah. Amin ya rabbal. Jadi kita harus berterima kasih ya, alhamdulillah, karena nikmat yang Allah berikan kepada kita tidak terhitung dan tidak henti-hentinya, tidak habis-habis itu nih. Kemarin kita melihat mata kita, sekarang bagaimana? Melihat alhamdulillah. Sugan kamari maningali ayeuna jadi teu ningalin. Ini nikmat dari Allah. Tidak mustahil bagi Allah, mudah saja, mungkin saja ya. Mata kita melihat kemarin, mungkin saja hari ini dicabut mata itu, nikmat mata oleh Allah. Tidak mustahil, artinya mungkin saja terjadi. Kemarin kita bernafas, sekarang masih bernafas. Alhamdulillah, berterima kasih kepada Allah. Alhamdulillah. Kemarin kita bernafasnya enak, nikmat, tidak sakit. Sekarang nafasnya sakit apa tidak? Tidak, nikmat, enak. Alhamdulillah. Kita syukuri, alhamdulillah. Kemarin kita enggak ke rumah sakit, sekarang enggak ke rumah. Alhamdulillah. Babaturan orang, dulur orang, mungkin ada saudara kita yang kemarin dia sehat, sekarang sakit. Kemarin dia bernapas, sekarang berhenti. Itu tidak mustahil. Maka kita bersyukur ya Allah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih. Terima kasih ya Allah. Kemarin tanah ini tidak bergerak, tidak goncang, tidak gempa. Sekarang tidak gempa. Alhamdulillah. Walaupun gempa kumaha pan riweuh. Mangkana keur ngabangun. Wah riweuh. Ya, mudah-mudahan diselamatkan semua oleh Allah. Ini nikmat dari Allah. Kemarin oleh Allah disinari dengan matahari, diterangi. Sekarang ini nikmat dari Allah.
kumalamun poek seumur-umur. Poek kos peuting ada riweuh. Pasti loba penyakit, akan banyak penyakit-penyakit. Ini nikmat dari Allah yang harus wajib kita syukuri. Urang mah da duit wae atuh da nikmat teh. Duit wae. Lamun boga duit, nembe gaduh nikmat. Alhamdulillah nage lekoh ku duit mah. Ai mana eta diberi sehat ku Allah tuh alhamdulillah sia. Sok carekan nafsu teh. Mahal mana duit jeung sehat? Begitu nampak duit nyeri ngarenghap deh. Oh, temu atuh. Berapa nafas kita ini yang sudah keluar dari diri kita dan keluarnya enak, tidak sakit. Berapa suap yang sudah masuk nasi ke mulut kita dan ditelan oleh kita tidak sakit. Gesabaraha, gesarahuap, asupna dahareun kana awak urang kana beuteung urang teu nyeri. Ada orang lain, saudara kita, memasukkannya sulit dan sakit untuk menelannya. Gesabaraha kali neureuy tah huap teu nyeri, sudah tidak terhitung. Orang lain memasukkan air saja sulit, sakit, geus sabaraha uyup, geus sabar lagot tah asup kana beuteung urang teh nyeri. Ini nikmat semua dari Allah. Karena sadayana ingat nikmat dari Allah. Syukuri nikmat dari Allah. Ya. Nikmat itu ada nikmat materi. Ya, nikmat materi. Kemudian ada nikmat hidup. Kedua ada nikmat yang paling mahal, nikmat agama. Tapi kebanyakan manusia, umumnya manusia itu lupa terhadap nikmat yang paling mahal. Nikmat nafas. Nikmat nafas. Itu guru kita Abu Ya radhiyallahu anhu. Kalau dia berkumpul, ceramah, maulid, apa saja, acara haul, acara Isra Mi'raj, acara yang beliau bahas nafas. Yang beliau bahas apa? Karena banyak orang menganggap nafas ini murah. Nafas ini murah. Loba nganggap teh ngarenghap teh murah. Eta we urang, daek loba duit eureun ngarenghap. Tong eureun teh PRW tong ka eureun ngan nyeri ngarenghap teh. Asa ditojosan, daek loba duit konteneran. Naudzubillah min. Sudah berapa hari, berapa nafas yang keluar dari diri kita tidak sakit keluar. Ini syukuri nikmat dari Allah. Kata Abu Ya radhiyallahu anhu, kenapa kita banyak susah dan susah? Karena kita tidak bersyukur atas nikmat yang Allah berikan. Karena kita tidak bersyukur. Eta we ngiceup nyeri teu ngiceupna. Henteu geus sabaraha kiceub teu nyeri. Ya Allah. Orang lain itu ada yang kalau mengedip sakit. Bahkan mengedipnya itu harus dibantu dengan tangan. Dikitukeun ka karab bisa beunta. Geus sabaraha poe tah kiceub teu dikitukeun. Ini nikmat dari Allah. Ada orang lain mengedipnya, kalau ini mengedip, baru ini ngedip. Ayo orang mapan lancar, dua anak langsung otomatis. Ini nikmat dari Allah. Kita syukuri. Di antara cara mensyukuri nikmat sehat yaitu menghadiri ke pengajian, ya. Menghadiri ke pengajian. Ini kita syukuri nikmat dari Allah. Alangkah banyak yang Allah berikan. Allah berikan nikmat kepada kita sehat, ya Allah. Ya. Sudah berapa hari Allah berikan nikmat sehat kepada kita? Ya, banyak. Kebanyakan orang itu lupa atas nikmat iman dan nikmat sehat dan nikmat bernafas. Kebanyakan umumnya manusia
yang mereka syukuri hanya nikmat materi. Nikmat apa? Mau naik gaji syukuran. Naik gaji syukuran. Lain goreng halus lagi. Naik pangkat syukuran. Diterima gawe syukuran. Kabuli imah wah syukuran. Aya teh renghap sia renghap geus disyukuran acan karenghap. Undangan Pak RW di hatuan tinggi kasadena warga RW 3 syukuran ngarengham. Aya tuh gitu kira-kira. Acan mendakannya jalmi anu syukuran ngarengham. Udah mahal atuh ngarengham. Cuk saha murah, Allahu Akbar. Ini kita syukuri, alhamdulillah. Ya Allah, terima kasih. Terima kasih ya Allah. Engkau beri nikmat kepada kami semua. Sampai saat ini masih sehat, masih bisa jalan, bisa berbicara, bisa mendengar, bisa berpikir. Itu saeutik wargi urang. Saudara kita yang kemarin normal akalnya, sekarang sakit akalnya. Tidak sedikit, itu akan terjadi. Mungkin saja terjadi kepada kita. Mungkin so, ayeuna loba duit tapi dicokot akalna. Daek. Bebas kan jelema nu leungit akal mah. Rek teu salat pek, rek kumaha pek. Kari dicabut nikmat akalna. Nauzubillah min. Ingatannya diangkat oleh Allah. Ini syukuri kita. Tidak diangkat nikmat akal kita oleh Allah. Kan riweuh atuh sararea, pamajikan jadi riweuh, si akal jadi kunaon ieu teh. Langling-ling gitu nya, gitu. Teu nyaho teu wau ka pamajikan teu wau jeung anak kan bingung. Syukuri. Ya Allah terima kasih, ya Allah terima kasih. Tidak Engkau cabut nikmat akal kami ya Allah. Itunya padahal akal urang lolobana dipake nu bener, lolobana dipake nu bener. Teu bener lolobana. Lamun cek bahasa non, lamun meujeuh nama meujeuh geus dicabut nikmat akal teh. Kada lo dipake teu bener. Dipake loba mikiran haram. Geus. Tapi Allah itu tidak sifat seperti itu. Allah itu Ar-Rahman Ar-Rahim, yang sangat belas kasihan, yang sangat sayang kepada hamba. Ya, Arhamur. Allah itu sangat sayang, melebihi semua yang sayang. Gak ada kesayangan Allah itu gak bisa dibandingkan dengan kesayangan makhluk. Makhluk yang paling sayang adalah baginda Nabi besar Muhammad. Siapa yang menentukannya? Allah sendiri. Bil mu'minina raufur rahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Kasih sayang Rasul itu luar biasa, ya. Mengalahkan semua makhluk. Nah, kemudian yang kita baca Al-Quran mudah-mudahan menjadi obat untuk kita semua. Karena kalau kita jujur, jangankan yang dengarnya, yang ngomongnya juga masih sakit. Nu ngomong lagi gering kene. Naon buktina gering kene teh? Kadul ibadah. Urang buktina urang gering kene teh naon? Kadul. Contoh. Kalau ada orang yang akan beri uang kepada kita, beri uang jam 12 siang, kira-kira ada KS semua, siap-siap semua, mangkaning cenah lamun ente dibukakan jam 11, itu lamun ente ditarima jam 11, jam 12 mau jadi merek. Mangkani 10 juta bisa jang kurban. Aya jelema rek mere duit 10 juta atau 20 juta atau 100 juta jam 12 berang. Rek harare semua tapi ka jam 1. Siap-siap moal. Rek nampa naon? Gitu. Hari rek nampa duit bah nyaring jam 11 biasa HS ge nya nyaring. Nah, hari undangan ti Allah, salat lohor, ngong jam 12, HS kene. Kira-kira saha nu kitu teh saha? Heuh, tah gitu.
Ieu jelema garing hungkul gitu. Lain batur urang gitu. Ya Allah. Tapi kata karasa agung eta undangan ti Allah. Undangan-undangan dari Allah yang memberi segala nikmat kepada kita, yang memberi segala fasilitas kepada kita. Agungnya undangan dari Allah. Namun aya nu rek ngondang jelema beunghar, ada undangan orang kaya. Ya, orang kaya, orang baik, orang dermawan. Jam 12 beurang. Siap-siap mau jam 11. Mangkaning amplop nage. Wah. Saurang 1 juta ewang. Hah? Diondang saurang 1 juta ewang. Kira-kira narek hees semua jam 11. Waduh. Tapi ka kitu tah ngahargaan kana duit mah urang. Tapi ka wani ngorbankeun teu hees. Wanita urang ngorbankeun teu hees karena dari undangan ti Allah. Allahu akbar. Ya kita koreksi diri we. Urang mah teu meunteun batur, punten sorangan we eta mah. Masing-masing. Kok kenapa? Undangan dari Allah yang maha kuasa, yang sangat sayang kepada kita, yang segala fasilitas Allah berikan kepada kita, apa saja yang kita inginkan Allah penuhi. Hayang naon, hayang hirup dibere keneh ku Allah, sehat dibere ku Allah, cai dibere, naon sagala ku Allah dibere. Tapi ketika diundang oleh Allah, kadang-kadang kita meremehkan ya terhadap undangan dari ada apa dengan kita? Keluarga diundang ku Allah manunutan. Ini luar biasa ini ya. Luar biasa. Kita koreksi diri. Yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Bahagia ya orang yang mau koreksi diri. Yang mau mengoreksi. Kok kenapa sih undangan dari Allah yang sebegitu sangat berharga kok tidak ada rasa di dalam hati ini bahwa ini undangan yang sangat berharga? Tapi ketika diundang oleh orang kaya berebut, sieun tinggalun, sieun kakan, sababna eta udah cangke dong, cangke biasa ton ewang dah gue kira-kira lamun aya cangke dongna biasa ton ewang paboro-boro mah paboro-boro padahal nu di dahate sanajan saton ge anggar sapiring ari satonna dituang sadayana mah padahal eta biasa ton lamun teu ngarenghap kumaha dibandingkeun jeung harga ngarenghap aya hargana teu da aya dibandingkeun jeung harga sehat aya bandinganna teu da aya saton tapi gering mah jangan naon saton gering mah ini kita syukuri kita syukuri ya Allah, terima kasih kita akui kelalaian kita, kecerobohan kita, kurang penghargaannya hati kita terhadap undangan dari Allah Subhanahu wa taala. Lamun nya mah aya hargaan da undangan ti Allah masih kita pinuh atuh terus eta lain dibatur diurang PRW di dia ya di dia hayang tang ngajaran kaos jumaahan subuh kaos jumaahan lohor kaos jumaahan asar kaos jumaahan maghrib kaos isya kaos jumaahan hayang ta PRW sik PRW dietakeun nya hayu sepatos jumaah pinuh nah Masya Allah biasa tuh gitu biasa wae kan eta ada aya panyakit teh ya bujeng-bujeng batur nu ngomong lagi aduh diharoreap ka masjid kitu beda aja angkat ke masjid jeung angkat ke pasar benten ka mall ya ka mall mah semangat sarareanya gitu poe minggu ka gebrigi wah pinuh berigi mah berigi pi pas sadang eta Masya Allah memeh biji panon poe geus arahinit hebat undangan ti saha ti bergin bari naon di teuing jadi kitu we
Aya anu nangtung kamera teh. 2 jam teh nangtung nontonnya minangkan. Kok kenapa diundang oleh Allah? Ya. Azan ya Allah. Kok tidak ada rasa ta'zim hati ini terhadap undangan dari Allah Subhanahu. Ya, kalau PRW-nya diajarnya atuh teu kos Jumat setengah Jumaah malah. Setengah Jumaah, ai Jumaah mah pinuh dupi ka luhur, ya pinuh kabeh tah. Masyaallah. Sok diajarnya usian masjid. Usian masjid. Kemudian, nah di sini ada penjelasan di dalam kitab Hasyiah As-Sawi, masih tafsir syarah Hasyiah Tafsir Jalalain, menjelaskan tentang bahayanya dusta. Allah katakan di dalam ayat Al-Quran yang telah lalu, Allah berfirman, innallaha la yahdi man huwa musrifun kadzdzab. Di antara penyebab terhalangnya seseorang dari mendapatkan hidayah dari Allah adalah kedustaan, gede wadul. Mun jelema gede wadul, gawe nangan ngawadul, dusta, omongannya bohong, itu penyebab terhalang orang tersebut mendapat hidayah dari Allah. Sulit seseorang kalau dia masih mementingkan kepada omongan yang bohong, dusta, sulit untuk mendapatkan hidayah. Ini kejujuran itu akan mengundang hidayah dari Allah, bimbingan dari Allah. Ya, jadi orang diajar jujur, ulah diajar waduh. Contoh siapa yang terjadi kepada Fir'aun? Dia itu mengaku dirinya Tuhan. Dusta, ini dusta besar. Ya, ngabohong, waduh gede. Ngaku dirinya pange. Sehingga Fir'aun tidak mendapat hidayah dari Allah. Kenapa? Karena dia mempertahankan kebohongannya. Jadi jelema orang yang mempertahankan kebohongan dikhawatirkan sulit untuk mendapatkan hidayah. Na'udzubillah min. Maka kita belajar ya. Kemudian sabda baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan di dalam kitab Ihya juz 3 halaman 132, wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana muttaqian, dan Nabi dalam keadaan bersandar. Nabi sedang bersandar, Nabi bersabda. Apa sabda beliau? Ala unabbiukum bi akbaril kabair. Apakah tidak aku beritahu kepada kalian tentang dosa yang paling besar dari seluruh dosa besar? Jadi ada dosa besar, ada dosa yang paling besar dari seluruh dosa besar. Yang pertama kata Rasulullah SAW, al-isyraku billah, menyekutukan kepada Allah. Artinya tidak mentauhidkan Allah. Ya, tidak mentauhidkan kepada, teu ngayakinkeun kaesaan Allah. Itu dosa paling besar. Meyakini ada Tuhan selain Allah, itu dosa besar. Ya. Nah, musyrik itu terbagi dua. Kemarin sudah dibahas. Ada musyrik yang besar, ada musyrik yang kecil. Ada syirkul akbar, ada syirkul asghar. Kemusyrikan yang paling besar, ada kemusyrikan yang paling kecil. Apa kemusyrikan yang paling kecil? Yaitu adalah riya. Riya. Ibadah bukan karena mengharap ridho Allah. Amal soleh bukan tujuan karena mengharap ridho Allah. Itu sudah ada bibit-bibit kemusyrikan.
Mudah-mudahan ya kita semua dibersihkan hati kita oleh Allah. Jadi kemusyrikan ini harus dihilangkan dari hati kita. Itu sebab karena dosa yang paling besar. Nomor 1, ranking 1. Karena kalau orang tidak tauhid lalu dia mati, sudah tidak ada harapan lagi selamat kelak di akhirat. Selama-lamanya mendapatkan azab dari Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min. Mudah-mudahan semua diselamatkan oleh Allah dari kemusyrikan, baik musyrik yang besar maupun musyrik yang kecil. Amin ya rabbal alamin. Maka kita harus mengkaji kitab tauhid. Ya, maka saya menganjurkan kepada jamaah yang memang ada waktu kosong, sempat waktu, ikut ngaji bab tauhid. Ya, di sini dijelaskan juga, diterangkan di pesantren ini. Nah, kitab tauhid itu yang untuk meyakini ketauhidan Allah kita harus tahu dalilnya bagaimana. Ya, jangan sampai ada kemusyrikan yang terselubung di dalam hati. Na'udzubillah min, tersembunyi di dalam hati. Na'udzubillah min dzalik. Ya. Harus mengerti bab wahdaniyat. Ada wahdaniyat fil dzat, wahdaniyat fil sifat, wahdaniyat fil af'al. Itu harus ngerti dan harus kita yakini. Karena itu, maka wajib hukumnya kita mengkaji kitab tauhid untuk memperbaiki keyakinan kita kepada Allah. Bahaya ini, kemusyrikan ini sangat berbahaya. Yang kedua, kata Rasulullah SAW, dosa yang paling besar dari seluruh dosa besar, yang kedua, wa uququl walidain, durhaka terhadap kedua orang tua. Anak-anak santri, bangun. Bangun. Dosa yang paling besar dari seluruh dosa besar, yang kedua adalah durhaka kepada kedua orang tua. Hati-hati kalian, muliakan orang tua kalian. Ya, muliakan orang tua. Muliakan, jangan sakiti hati orang tua. Bahaya orang yang menyakiti hati orang tua. Ya, bahaya, celaka. Ya, bahaya, celaka kalau dia tidak bertobat kepada Allah. Kemudian tsumma qada, setelah nyender baginda Nabi Muhammad SAW, kemudian beliau duduk, lalu waqala, beliau mengatakan, ala, ingatlah, wa qauluz zur, yang ketiga, dosa yang paling besar dari seluruh dosa besar adalah ucapan bohong, omongan wadul. Kade, tong dibiasakan ngawadul. Di mana orang geus ngabiasakeun ngawadul, kalau kita sudah biasa berdusta, itu sulit untuk menghilangkannya. Sulit, sangat sulit. Nanti santri-santri, hati-hati kalian, jangan dibiasakan untuk berdusta. Nggak bohong, tekengnya. Ya, usahakan jujur. Dan orang yang jujur, masya Allah, luar biasa, menjadi orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Orang yang dusta, hina, dan hidupnya tidak akan ada ketenangan. Namun sebab sieun kapangi, sieun kapangi, aduh, sieun kapangi. So, ayeuna urang boga HP jujur, teu neko-neko dina HP-na. Rek dipake, rek dicepen, rek buka kusaha hare-hare. Tapi lamun aya sesuatu, aya sesuatu dicabaku pamajikan, wah tuh bisa hees. Karek dicabaku pamajikan ada. Sabab aya sesuatu terselubung kabohongan. Hati-hati. Hidup dari pamajikan. Nyepeng HP aya sesuatu, begitu dicabaku pamajikan salakina, waduh geger pekan. Pasti pasea teh. Akang tong dibuka wah pasea. Sabab ada sesuatu tanya. Tapi lamun jujur, pek buka bebas, tibra hees, dahar geunah tuh. Rasa lamun coba teh jujur, wah rek hees teh sieun kepangi, aduh sieun dibuka, aduh sieun, loba ka sieun, tidak ada ketenangan hidupnya, tidak akan ada ketenangan hidup di dalam kehidupannya. Kenapa? Karena dusta, karena mesti jujur diajar, ya sinyaan jujur, biasakan jujur. Ini kadang-kadang gini. Tos angkat aja atos pada ribah kene. Abi ieu tos beto pada hajar asup tol.
Ini kadang-kadang sudah terbiasa. Ada hari enak jujur kagorengan, mah tong dibiasakeun. Engke nanti jadi biasa. Ya mah can asup tong geus jeung asup tong. Gitu ya. Jangan dibiasakan dusta, biasakan jujur. Dasar kata aja teu acan nembe bade. Kitu we naon hesena atuh. Dicarekan ya wajar, tapi kesebelunnya jangan kudu buru-buru ya baca diri dedeh wae. Minangkan. Seperti itu ya. Jadi biasakan kita semua mudah-mudahan Allah berikan jujur. Lidah kita jujur, kelakuan kita jujur, hati kita dijadikan hati yang jujur. Jujur kepada Allah, jujur dengan sesama makhluk Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana ladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil kufri zawadakar ma'a ahlil kufri zawadakar rabbi wafiqna wa wafiqhum lima qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhillat ya ulama nu'la bil فكل شر نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتي سور المنون واغفر استر أنت أكرم ستر واغفر استر أنت أكرم ستر صلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق نوى الوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب الغرار وعلى الصحب مصابه الغرار يا الله manfaatkan ilmu kami, berilah kami ilmu yang berguna, jadikan kami orang yang mengerti agama Islam, pegangan semua beserta warga handai tolan tetangga laki perempuan, berilah kami taufik kekuatan mendapat ridha kata perbuatan, berilah kami rezeki yang halal, teman bertakwa
dalam dosa-dosa kami Engkau ampunkan, hanyalah Engkau pemberi ampunan. Salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi, pengajak kebenaran, pembawa kitab, sumber kesembuhan, kalian serta keluarganya yang mulia, sahabat lampu. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى. حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.